Bueno gente, espero que se vea de ahí. Recién venimos de las prácticas que estábamos acá a la vuelta. Creo que en el video este que venimos acá a la Pirina también a la noche salimos de ahí. Lastimosamente, como no tenía la cámara, yo en ese tiempo no podía filmar, que iba a decir. Pero bueno, estuvo bueno. Mañana seguimos, ahora a la noche asado y voy a ver si podemos tener una cañita chiquitita que traje ahí. Así que nada, ahora a tomar unos mates y qué se le va a hacer. A seguir la noche. Hace que por ahí esa gente necesita curtir más experiencia, curtir más salidas, más barro, meterse en el barro, enterarse en el barro, o sea, experiencia, ¿sí? ¿Se entiende? Puede ser experiencia de travesía, experiencia en el mar, experiencia de situaciones de por ahí de tener que rescatar a compañeros. Entonces, la experiencia tiene mucho que ver en este factor. Sentido común. Lo que es sentido común lo utilizamos o se utiliza mucho en la educación, ¿sí? Si yo armo un campamento con los chicos y llueve, no voy a tener a los chicos